Васильевнаҕа үлэ тыыл ветераныгар анаабыт «Ийэм кэпсиирэ» диэн хоһооммун ааҕабын. Мин ийэм кэпсиирэ үгүстүк, ол сыллар кэмнэрин санатан, ыар олох нүһэрдик бытааннык ынчыктаан ааһарын саныыра. Уот суостаах ыарахан сэриигэ 10 саастаах кыыс оҕо буоллаҕа. Өһүөннээх кытыастар кэмнэргэ оҕо саас элэҥнээн аастаҕа. Ол дьуулаан алдьархай дьылларга тулата кутааннан туолбута, төһөлөөх күүптэтэй кыайыыны оҕотук сүрэҕэ санаарҕаан. Барыта аастаҕа, сүттэҕэ, ол эрэн санаарҕаан ылара. Кытаанах тулууру бардаҕа, оспот баас сүрэҕэр хааллаҕа. Кыайыы диэн дууһаны долгутар күүтүүлээх күннэрэ кэлбитэ. Төһөлөөх үөрбүтэ буолуо дуу кыракый сүрэҕэ айманан. Сыл-хонук аастаҕын аайытын сүрэхпэр иҥэрэн улааттым. Кыайыыбыт күүрээннээх күнүгэр долгуйа хаамабын параадка.